Kita kira kok ngana istri dari direktur Pertamina. Oh, ngana mo lapor pa kita, dang? Iyo, mo lapor. Lapor jo tere pa ibu sebelum pa bapak. Turnamen sepak bola Piala Gubernur, ajang seleksi menuju ke Popnas 2025. Pekan Olahraga Pelajar Nasional. Jadi, kejuaraan sepak bola pelajar Piala Gubernur Sulawesi Utara ini di hari Rabu kemarin, tanggal 6 di Stadion Klabat. Klabat. Jadi, kalau ngoni pigi lewat kemari Stadion Klabat, kong ngoni ada kiapa rame-rame, itu ada pertandingan sepak bola. Ada kegiatan pertandingan sepak bola. Piala Gubernur. Jadi ini ajang ini kwa, kejuaraan ini menjadi ajang kompetisi resmi dan berjenjang, khususnya bagi pelajar toh, pelajar SMP, pelajar-pelajar. SMA, SMK, masih muda-muda. Se-Sulawesi Utara di cabang olahraga sepak bola ini. Sepak bola. Iya, katu musti di, apa dorang bilang, supaya ini torang pe anak-anak ini, dia torang pe olahraga itu langsung tersalur. Betul. Iyo tuh, daripada dorang cuma bale-bale di jalan. Apa dang? Dorang bilang ini ambe torang pe bibit-bibit, sapa tau ada besok-besok ngoni jadi pemain sepak bola terkenal. Itu nyanda menutup kemungkinan, ya, jadi pemain nasional. Iyo. Yo, aduh, sapa ini? Oh, dia dari Sulawesi Utara. Dari waktu dia kok pelatih dapa lia waktu turnamen sepak bola Piala Gubernur. Piala Gubernur itu, khususnya pelajar, toh. Iya. Jadi penting katu untuk, apa ini, kejuaraan ini untuk supaya mo kase semangat itu anak-anak muda. Jadi jangan cuma ngoni, apa, mo tau jo kalu remaja to, remaja kan dorang biasanya mo cari jati diri. Iya. Dia pe cari, kong dia dapa di tamang nakal-nakal, no sudah. Masuk di sarang nyamu itu. Ya, abis. Mar kalu dia cari dia pe jati diri, kong dia pigi di tamang-tamang yang memang berprestasi, tamang-tamang yang memang iko olahraga atau ada iko kegiatan apa, dia akan ta iko di situ. Ta iko. Biasanya bagitu dorang bilang, "Ya, so tasala jalang." Iya. Kalau so tasala jalang, dia bilang, "Ya, kembalilah ke jalan yang benar." Kalau ngana batamang deng polisi, biar jo sapa tau ngana suka masuk polisi. Kalau ngana lulus toh, begitu. Ini betul sekali kata ini dari khususnya torang pe gubernur da beking ini turnamen sepak bola Piala Gubernur. Ini kan menuju ke seleksi menuju ke Popnas. Jadi ada mungkin ada mo bikin Olahraga Nasional Pelajar. Untuk khususnya pelajar-pelajar. Iya. Orang-orang tua, lebe bagus torang dukung. Torang tambah kase akang tambah semangat. Kase semangat. Tambah kase akang motivasi pa dorang. Iyo, tu supaya dorang lebe giat katu mo iko. Betul.